Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes konkorda ho preferénsia Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian kona-ba formasaun governu dasia. Iha tersa-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Ami iha interpretasaun diferente. Ha'u ho Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ami iha interpretasaun diferente. Biar diferente, tanba interese Estadu, interese Estadu nian, interese para prosesu sira bele la'o, ha'u tuir de'it interpretasaun Prezidente da Repúblika nian. Ha'u tuir de'it Prezidente da Repúblika nian, signifika ke 15 dias depois de anúnsiu, deskulpa, validasaun dos rezultadus husi tribunál, 15 dias, no prazu másimu ida-ne'e, tenke realiza ona primeira reuniaun. Entaun, biar ha'u la konkorda ho prezidente nia interpretasaun ba interese Estadu nian, ami, ha'u konkorda para atu realiza iha dentru de prazu legál ida-ne'e. Biar nune'e ha'u sei bá konsulta lai ho líderes bankadas parlamentares para atu fiksa data ida ezatu ba dentru de prazu legál ida-ne'e. Maski iha diferensa interpretasaun, maibé tanba ne'e interese Estadu nian. Nune'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto konkorda ho interpretasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba formasaun governu foun. Reportajen Selviana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.